Pass auf, zweite Hauptmission. Es geht nach Leningrad. Operation Barbarossa. Wieder mal. Oh, un ich kann was Größeres werden. Bereiten Sie die Verteidigung vor. Да. Moment, wir bereiten. Ща. Што тут на звязку? К бою готов. Делай. Oh, da drei Panzer. Ja, oder? Da stehen sie rum. So, der Fliegeralarm. Wer kommt denn? Also, der Depp. Ждём приказа. Есть. Komischer Ausdruck und so, oder wie? Тут. Живо! Пушки слушают. Ждём приказа. Есть. Артпозиция. Aber hallo, da stehen sie ja. Добро. Die Nase ist vor der Haustür. Das sind mir die Liebsten. Aber haben wir gleich. Vorbei, tät ich sagen. Сделаем. Panzer 4. Den zerlegen wir. Aber hallo. Die gekonnte Bruchlandung hingelegt. Ich weiß nicht, soll ich angreifen oder verteidigen? Was hat er gemeint? Das hab ich erfüllt. Pass auf, Verstärkung steht bereit. Warte mal. Wo ist denn die Verstärkung? Sehen du ich keine. Шофер на звязку. Уже едем. Артпозиция. Сделаем. Ja, ist nicht, wie schaut denn aus? Kommt das nochmal? Bin bereit. Ездился, так его раз. Есть. Na gut. Dann schaltet er das aus, gell? Wo da rumsteht. Так точно. Oh, meine jemand. Jetzt ist er mal sauer. Это можно. Сделаем. Bumm, da jemand. Сделаем. Да, командир. Попробуем mich durch. Занимаю позицию. Хорошо. Да, командир. Хорошо. К манёвру готов. Артпозиция. Делаем. К бою готов. Артпозиция. Поближе. К бою готов. Есть. Alter, die Schützen sind gelungen. Так точно. Verstärkung, das trifft die gut. Wie schaut denn aus? Какой будет приказ? Panzer, jawohl. Что мохтет, папи? Да, командир. Есть. Декаем! Батарея. Жду приказа. Батарея. Это можно. К бою готов. Hey, Leute, wie sieht's aus? Артпозиция. Есть. Kommt schon gut aus. Die Linie holt ma. Батарея. Артпозиция. Есть. Это можно. Alter, die Pak hab ich noch weg gehabt. Geh doch ab, System. Ihr eilt in den Tod, tät ich sagen. Merkt das. Und gefunden hat er ihn. Артпозиция. Der präsentiert das schön. Пехота на связи. За Родину! Есть. Wo steht der? Der guckt rum. Есть. Так точно. Warte mal her da. Артпозиция. Da bin ich Todessehnsucht. Манёвру готов. Есть. Komm mal gleich. Так точно. Батарея. Жду приказа. Батарея. Это можно. Да, командир. Тут тычки мы. К бою готов. Дави гадов! Добро. Батарея. Артпозиция. Ой, как рванёт! Guck mal, wo noch. Befreien Sie das Dorf im Nordwesten. Geht da drum, oder wie? Krieg ich noch Verstärkung? Darf ich das erwarten? Nicht, oder? Sehr erwartet. На связи. Хорошо. Тут. Ещё чуть. Im Nordosten. Na, Nordwesten, sagt er. Die Minen von den Gleisen, die sind noch. Da drum. Артпозиция. Так точно. Шофер на связьку. Pass auf, Burm. Залатаем. Jetzt flick ich erst mal meine Panzer zusammen. Und dann starten wir durch. Пехота на связи. Так точно. Пушки слушают. Я. Пушки слушают. Сделаем. Не выстоим. Готов. Есть. Aber hallo. Пушки слушают. Eine 88er, oder wie? Haben wir gleich. Сделаем. Артпозиция. Сделаем. Und dann kann ich vielleicht mein Flugzeug da hinschicken. Пушки слушают. Есть. Espera un momentito. Mal schauen, was er sagt. Scheiße, ich mein, schießt er ma oba. Die dumme Sau. Цель уничтожена. Батарея. Добро. Батарея. Пушки слушают. Alter, die feindliche Artillerie. Hab ich gesehen. Da drüben sitzen sie. Добро! К манёвру готов. Хорошо. Buam, wir kommen. War ein Tiefflieger. Der hat tatsächlich ein bissel tief geflogen. Занимаю позицию. Da will ich eher rein, dran hier. Так точно. Да, командир. Делай. Opel Blitz. Ausblitzt. Не возьмёшь. Есть. Открыли. Артпозиция. Сделаем. Огнистый доклад. Ждём приказа. Пехот не подведёт. К бою готов. Мы победим! Добро. Накрыли пехоту. Ich fürchte, die ist drauf, oder? Kann das sein? Einer schießt noch. Занимаю позицию. Hey, wo ist er her? Пушки слушают. Артпозиция. Сделаем. К манёвру готов. Не подведём. Ich hab die Nase mitgerochen. Sonst hätte ich Wolken abziehen. Пушки слушают. Добро. Жду приказа. Исполняй. Не подведём. Как вам и надо. Die Artillerie zerstört. Wo hin? Weiß ich gar nicht. Hab ich wieder mal nicht aufgepasst, gell? Так точно. Готов. К бою готов. Делай. Жду приказа. Kommt wieder ein Auto. Zu Hause. Есть. Дави, гадов! Ой, как пойдёт сейчас! Ja, reiß die Bude hoch. Как вам и надо, сволочи! Пушки слушают. Здесь. Alter, die Bummwerfer. Пехот не подведёт. Здесь. Слушаюсь. Так точно. К манёвру готов. Есть. Ja, bitte, Demo steht da rum. Doch, hört man nicht. Jetzt hört man. На родину! Так вам и надо! Я. Так точно. Содан кәнти йыз, бадамаяв. То течкимы? Ага. Со шип къахьой. Ещё чуть-чуть, и нет батареи. Уже едем. Здесь. Слушаюсь. Цо бижа дуаз. Пушки слушают. Сделаем. Да вот нижов ми. Жду приказа. Занимаю позицию. Шофер на связку. Ага. Шофер на связку. Уже еду. Пушки слушают. Это можно. Achtung, mal beseitigt. Haben wir noch zweite. К бою готов. Так точно. Pass auf, Nazis, wie schaut's aus? Ist da jemand daheim? Пехота на связи. Танкисты докладывают. Есть. Закрыли пехоту. Aha, da drin hausen sie. Это можно. Так точно. Готов. К бою готов. Делай. So, festhalten. Kommt der Ivan. Oh, warte mal. Feindliche Bomber. На крыло. Танкисты, докладывают. Есть. К бою готов. Есть. Автомат. So, meine Jäger, passt, oder? Alle abgeschossen. Жду приказа. Занимаю позицию. Ja, pass auf, Bub. Was ist denn da los? Так точно. Hier wird ja Mist doch. Du bist befreit. Получай, сволочь. Я. Пехота не подведёт. So, der wollt mir grad meine T34 zerlegen. Der Sack. Allerdings nach hinten losgegangen. К бою готов. Так точно. Так вам и надо, сволочи. Так точно. Здесь. Это можно. Здесь. Пехота не подведёт. Артпозиция. Так точно. На связи. Накрыли пехоту. К бою готов. Делай. Здесь. Так точно. Ja, was ist denn da los? Пушки слушают. Так точно. На связи. Прямой наводкой! Артпозиция. Da hat sie aus die Stiefeln gehaut. Есть. К манёвру готов. Ja, pass auf, was ist das? Minen. Mitpassen. Bekanntermaßen fall ich da gern rein. Я. Да. Ach so, das war's schon. Na gut.